سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روحه قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روحه قطب العلمي سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي إلى روحه سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمد المدني إلى روحه سيد الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري إلى روحه سيد الشيخ البنجري سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن ناجي إسماعيل البنجري سيد الشيخ محمد خصوصا إلى روحه سيد الإمام يحيى بن شرف النووي سيد الإمام شيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيد إلى روح سيد الإمام شيخ عبد الوهاب الشعراني وإلى روح سيد الإمام شيخ أحمد بن حسين المعروف بأبي سجى وإلى روح سيد الإمام شيخ إبراهيم البجوري سيد الإمام سيد أحمد المرزوقي المالكي وإلى روح سيد الإمام شيخ محمد نواوي بن عمر البنداني ولأرواح أهل سندنا المتصل إليهم وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد القدس أرواح جميع مشايخنا ومشايخنا الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم إلى الجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذريتنا من بركتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكرامتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه بالدارين آمين. فقه فتحul qarib. Faslun ay hadza faslun fi ahkamir rijaati. Ini satu fasal pada menerangkan hukum-hukum rijaah. Rijaah itu bifathir ra'i dengan fathah ra, raj'ah. Wa hukiyah dan dihikayatkan kasruha, kasrah ra. Berarti bacaannya boleh dua. Raja'ah boleh, rijaah boleh. Itu masdar dari fi'il maddi raja'a yarji'u ruju'an.
raja'atan wa hiya lughatan, dan ia raja'ah atau raja'ah dalam bahasa al-marratu minar ruju'i, pertama kali daripada rujuk. Arti rujuk itu kembali. Lah, atau begini, rija'ah, raja'ah, rujuk itu sama. Yang lelah sama, sama-sama apa? Sama-sama daripada masdar. Masdar dari fi'il madhi raja'a. Raja'a yarji'u ruju'an. Raja'a yarji'u rij'atan. Raja'a yarji'u raj'atan. Namun dalam bahasa daerahnya, dalam bahasa Indonesianya disambat rujuk. Disambat rujuk. Lagu rujuk itu ada ngarannya lagu rujuk. Aku rujuk kembali ya. Lah, padahal asalnya rujuk. Bahasa kampung babulikan. Yang lelah. Nah, kemudian bahasa kampung totok lagi bamandukan. Ada tak? Mana? Nah, pikir sudahlah memantukan ya, lah akhirnya sudahlah rujuk bahasa kitabnya, bahasa Indonesianya rujuk kan, bahasa kampungnya babulikan atau bamantukan. Adalah paham sudah kan? Ini pasal membicarakan masalah rujuk, babulikan setelah bercerai, bamantukan setelah bercerai, batalakan, bamantukan imbah perpisahan. Nah, wasyara'an raddul mar'ati ilan nikahi fi iddati talaqin ghairi bayinin ala wajhin makhsusin. Rujuk secara bahasa adalah ulang atau kembali. Secara hukum syara, secara hukum syariat adalah raddul mar'ati, mengembali seorang perempuan ilan nikahi, kepada pernikahan, fi iddati talaqin, dalam masa iddah cerai, ghairi bainin, yang bukan cerai bain, ala wajhin makhsusin, atas cara yang sudah ditentukan. Penjelasan rujuk ada istilah bahasa, ada istilah syariat. Rujuk secara bahasa maknanya bulik, kembali maknanya pulang. Makanya orang mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita dari Allah kembali. Arti kembali itu pulang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu secara bahasa. Iya, orang Arab berbahasa, orang bahasa Arab berbahasa bahaya bisa. Mar namanya rujuk ilal bait. Wah, hanya balik ke rumah. Rujuk ilal bait ya, hanya balik ke rumah. Ya lah, rujuk itu kan kembali ilal bait, ke rumah. Rujuk ilal bait.
ada lagi pas anulah batata ai mana rujuk ilal pondok boleh ke pondok itu secara bahasa maknanya bulik, maknanya kembali. Nah, wasyara'an dan secara hukum syariat, rujuk itu ialah raddul mar'ati, mengembalikan perempuan atau membuliki perempuan. Paham? Raddu itu membuliki perempuan ilan nikah kepada pernikahan fi iddati talakin dalam masa iddah talak ghairi bainin yang bukan talak bain. Bukan talak bain itu ya salah satunya bukan talak 3 ala wajhin maksusin atas cara yang sudah ditentukan. Nah, kita pahami dulu secara takrif dulu. Ini bahasa kampung kan gampang ya. Nah, berarti rujuk memantukan imbah besar. Nah, itu aja. Bahasa kampung udah apa ya? Rujuk apa? Memantukan inya besar. Nah, lalu bahasa kitab rujuk itu adalah raddul mar'ati, seorang laki-laki membuliki perempuan, membuliki bininya, membuliki kemana? Ilan nikah, kepada pernikahannya. Ia membulikan apa kumpulan pula. Nah, tetapi membawai pembulikannya itu, membawai rujuknya itu fi iddati talakin, masih dalam masa iddah talak. Masih masa iddah talak. Masa iddah talak itu berapa? 3 kali suci daripada haid. Kita bawa dulu ayat Qur'annya biar diulang-ulang hafal. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Wal mutallaqatu, perempuan yang diceraikan suaminya, perempuan yang ditalak suaminya, perempuan yang diceraikan oleh suaminya, yatarabbasna bi anfusihinna, dia bertahan diri daripada nikah dengan laki-laki lain. Bertahan diri itu disebut masa iddah, yaitu salasata qur'in, 3 kali suci daripada haid. Nah, setelah suci yang keempat, silakan kawin dengan laki-laki lain. Maka ketika perempuan itu masih berada di dalam iddah setelah diceraikan suaminya, maka ada kesempatan bagi sang suami yang menceraikan istrinya untuk rujuk, untuk rij'ah, untuk raja'ah, untuk memulihkan, untuk memantukan, untuk berujukan, asal masih dalam iddah. Contoh, saat fajar sudahnya cerai hanya sebulan, dia hanya sekali haid, nah berarti masih iddah kan? Masih iddah kan? Nah masih iddah, berarti boleh rujuk tuh, boleh rujuk tuh. Saat fajar sudahnya cerai, ada pang 2 bulan dia 2 kali suci sudah, nah berarti masih iddah tuh.
berarti boleh rujuk tuh. Boleh rujuk tuh. Siapa udah cerai jer, malah wasai cerai jer janda ini sudah janda Tuhan aja berapa garam sudah cerainya 5 bulan sudah jer. 5 bulan sudah. Umpamanya dia kadangnya habis itu lagi sudah para buruk sudah. Nah, lamun sudah habis iddah, kada kawa lagi barujuk bernikah bahasanya baik lawan bakas lakinya ini boleh lagi nikah lawan yang lain. Cuma bila lawan bakas lakinya nikah bahasa pulang karena sudah habis masa iddah. Ya, paham? Ya. Nah, lalu katakan tuh bini-bini diingatkan itu tuh nih hari ini cerai nah, dalam keadaan suci 1 kali dihitung lah. Kena haid setelah haid suci lagi 2 dah. Kena haid suci lagi 3 dah. Suci nang keempat habis iddah. Habis iddah. Boleh kawin dia lawan laki-laki lain toh. Boleh dia kawin dengan laki-laki lain. Atau kalau dia mau kembali dengan suami yang asal, nikah kembali. Nikah kembali toh. Nah, sudah hanya sebulan dia cerai. Cerainya di mana? Lewat pengadilan agama, sudah bersertifikat. Paham? Yang lucu ini rawatnya, wah ini sengaja seberataan bersertifikat. Janda aja bersertifikat, tahu lah ini. Ada sertifikatnya janda tuh. Kenapa? Karena begitu inya cerai di pengadilan agama, kena ada dapat surat cerai, berarti janda lah. Nah ini sertifikatnya, surat cerai ini adalah sertifikat janda asli sudah pada janda. Itu surat cerainya ada, janda sudah. Nah tapi masih iddah, masih iddah 2 bulan sudah sama pada kamiangan. Kamiangan, nama miang, getalan. Napa nang getamar? Gagal apa? Butuh. Sama pada kegagalan. Nang laki kegagalan, nang bini kegagalan juga. Ujir nang laki kita hubungkan lah. Iya. Nah, rujuk ala wajhin mahsusin atas cara yang sudah ditentukan. Caranya ada, karena asal rujuk kayak ada caranya kena. Kayak apa caranya rujuk tuh? Kayaknya dulu dihukum dulu. Mungkin ada bahasanya, nang kayak pajar merujuk bini itu, nang kayak anak membentukkan tuh nang pas. Nang gaya pembulikan itu nang pas kayak itu menurut mazhab Syafi'i. Nah, nih paham dulu nih. Rujuk nih dulu, pahami dulu. Rujuk secara bahasa, rujuk secara menurut syariat Islam atau menurut hukum fikih. Nah, wa kharaja mitalakin wa usyubhati wazihari wa kharaja dan keluar masalah bitolakin dengan cerai wa usyubhat keluar masalahnya wa tak syubhat kada masuk ada berujuk ada boleh rujuk wa tak syubhat ini wazihar dan zihar. Nah apa zihar kaina juga dulu ada sebelum lagi belajar bab zihar. Pokoknya rujuk itu kada ada hubungannya, asal jangan watak syubhat, asal jangan zihar. Fa inna istibahatal wati fihima, maka bahwa kebolehan berwatak berhubungan intim ba indihoy
nggak ada paham tuh. Bakunyil-unyilan, baku udah dipang, kan boleh kita bahasa itu. Nah, maka bahwa kebolehan berjima, kebolehan berhubungan intim, fihima pada suami istri itu zawalul mani, hilang dulu penghalang. Lamun cerai itu kan ada penghalangnya, itu cerai. Nah iyo menandak hubungan intim, rujuk dulu, hilangkan penghalangnya itu. Penghalangnya apa? Ya cerai itu. Jadi untuk menghilangkan cerai itu ada dulu kalimat rujuk. Habis latu safarijatan lah kada dinamai rujuk kalau wata syubhat tuh zihar itu kan nama rujuk. Sekarang rinciannya. Wa iza talaka syakhsun imra'atahu. Wa iza dan apabila talaka menceraikan, mentolak syakhsun seseorang imra'atahu akan istrinya wahidatan satu kali tolak atau cerai satu, au isnataini atau dua talak dua kali, talak dua. Maka apabila seorang laki-laki menceraikan istrinya, asal cerai talak satu atau talak dua, falahu maka boleh bagi suami bighairi izniha, tanpa izin istrinya, murajaatuha, boleh merujuknya. Karena nikam begini radai, lalu ikam mencerai bini ikam, lalu hendak merujuk kada butuh izin, ikam maupun lahu rujuk, kada butuh itu. Sebenarnya kada butuh akan itu. Hak rujuk ini adalah hak laki-laki, sedangkan perempuannya kada mau kada. Aku kada hendak dia memberikan katap kada boleh. Rujuk itu sah apabila seorang suami menceraikan istrinya, cara asa cerai talak satu atau talak dua, dia rujuk sekalipun istrinya kada setuju, sah rujuknya. Karena tanpa izin istrinya pun sah. Sama aja orang hendak berbini dua, orang adalah laki-laki hendak berbini dua, berbini tiga, berbini empat, perlu izin istri pertama kah? Lah, kata. Adalah kita belajar dadah izin dah. Bagi laki-laki yang ingin beristri dua, ingin beristri tiga, ingin beristri empat, menurut hukum fikih, menurut hukum fikih lah, boleh dia berkawin tanpa izin istri yang pertama. Atau sekalipun istri yang pertama tidak mengizinkan, tetap pernikahannya sah. Asal sesuai dengan syarat dan rukun nikah. Nah, sama juga seorang laki-laki menceraikan istrinya. Ini umpama lah, Rahmat ucap lawan bini, ikam mulai sekarang aku cerai. Saat ini sehari, 2 hari, 3 hari, musim hujan. Musim hujan, kodok bertasbih. Kodok bertasbih, timbul birudu. Timbul birudu artinya bahwa kodok bila musim hujan dirinya kawin.
Aku jalan seminggu dan aja syarat lawan gini mana musim hujan dari zaman lalu aja baisi benda guguling gak ada, bukan masalah guguling, masalah si Anang kalau iya panggil mau banget ini aku jalan si Anang ini ada orang gaduh. Nah lalu ini merujuk bininya, datang lawan bininya, ujarnya raja Bukit ikam aku rujuk sah bigairi izniha, tanpa izin istrinya. Kada perlu harus lah aku naik kamu berikan, bukan perlu gitu. Sebenarnya tidak perlu gitu. Ujar nang ini, ujar nang laki, ikam aku rujuk, kada gendok. Aku sampai mati kada nak rujuk kan hawa. Menurut hukum fikih itu sudah sah. Pahamlah, men? Nah, jadi malam tanqadib iddatuha, selama tidak habis masa iddah istrinya. Asal belum habis iddah aja, laki-laki itu diperbolehkan merujuk istrinya tanpa izin istrinya, sekalipun istrinya tidak setuju. Masalahnya rujuk sah. Paling-paling rahmatai nangaran bini kada setuju tatap kada dapat. Pahamlah. Nikah rahmatai begini, lalu cerai. Ikam aku cerai. Berapa? 1, talak 1. Dah. Berjalan sebulan, ada nyaman. Hendak berujuk, ujar rahmat raja tukik ikam aku rujuk lah. Dah, jadinya ada nak ini. Sahlah rujuknya, sah. Artinya si bini-bini ini tetap statusnya suami istrinya Rahmat. Tidak boleh kawin ke lain. Perceraiannya belum lepas, ini masih istri. Tapi Rahmat belum dapat nama barangnya memberkai. Berdepan pengendaan. Ada dulu ya. Wah, waktu dulu kendaraan likat. Itulah rahmatlah. Nah, mulai pikir enggak dapat juga ini ngarannya menggantung. Kasihan aku aja punya dapat dia tas aneh aja. Ini nyaman udah kawin enggak laki-laki kirain. Nah, itu menggantung ngarannya ke depan. Zalim juga. Disinilah baik-baik hendak rujuk itu maunya, walaupun agama membolehkan suami itu merujuk istrinya itu tanpa izin istrinya sah, tetapi kalau menimbulkan dampak buruk kedosa gitu. Makanya menggujur-gujur dulu akan memberikan kada hendak karena kasihan dia lawan anaknya, kasihan dia lawan anak. Kenapa ada anak memberikan pian lupang dia? Kenapa kadang dulu? Aku kadang ada anak lagi bawa lagi kesalahan. Pian lo kayak itu terus dia berjanji. Kadang hendak mengulangi kesalahan. Kadang aja aku bersumpah, Rahmat demi Al-Quran, demi Allah aku sumpah. Aku kadang hendak lagi melakukan kesalahan. Ujar yang laki demi Allah juga ulun kada hendak dirujuk. Paling urun dia kana awak jadi pian dia ulun urun juga. Bahaya amin aja. Iya, dan ini kamu lalu main. Nah itu iya menyerang ini aku dimampan. Paksa aku mencari kajian ujian nabi ini aku mencari kajian juga. Rajin tak, iya nang datang ke orang guru, datang ke tuan guru rawatnya guru, ulun ni guru ibu bini, ulun ni baik aja ulun bini, ulun tapi bini kada mau rujuknya, dah apa mau bisa buruk diri sendiri, gurunya juga pintar-pintar. Ayo ujian tuan guru napa garang? Napa garang? Anu guru bini ulun hendak ulun
sebenarnya dalam hukum fikih rujuk itu tanpa izin istri sudah sah. Gitu deh bro. Iya bang tuh menurut hukum fikih. Mau gitu ulun rujuk lah bini ulun. Kayaknya dulu. Lamun ikam merujuk istrimu, sebenarnya tanpa dia setujui rujuk itu sah. Tetapi kalau dia tidak mau, apa artinya rujuk? Ulun gentung guru nya nyaman kada kawin ke lain, biar sama-sama pada kawin. Kasih yaminya ikam ngarannya zolim. Menggantung orang tuh zolim ngarannya, berdosa besar. Maka ya Pak ulun ini kada hendak lagi nah ulun hendak memulihkan ti Pak. Kesalahan ikam napa garang? Kesalahan ulun memukulinya. Iya. Kenapa bibi dipukuli? Inya kuitannya aja kada suruh memukul. Ikam ini hanya laki. Kada marah bu mulai bayi. Ikam aja datang cuma jujuran siapa? Orang bini itu dihormati, bini itu disayangi, bini itu dihargai, bini itu dimanjai, bini itu diberi nyaman, bini itu dibahagiakan, kadang menjadi sakiti. Tapi guru yang ulun musumpah nak kada anak lagi. Bujur kah? Indi ulun musumpah kada anak. Bini ikam aku nak musumpah je. Ini kada anak lagi guru ulun bantu ulun lagi. Nah, kalau amalan ikam, amalan je guru nah amalannya nah. Napa amalannya supaya inya mau kebulik. Napa amalannya apa? Bulik. Dibari oleh guru amalannya. Mudahannya bang berulah ujian Tuhan guru ini hatinya lemah. Hatinya dulu lemahkan dulu. Beti lemahkan. Hanyarinya mudahan memberikan. Gila aku nyulun dulu gawin apakah sejak salah ulun aku nejak. Nah aja Tuhan guru nah. Tapi ini ujian Tuhan guru aku dulu mengaji besar nih. Nah yo. Bahagia Tuhan guru. Nah Pak Guru syaratnya aku dulu itu mengaji ilmu ini bersyarat. Syaratnya emas 5 gram. Mujarab Pak Guru. Wah mujarab kan. Cuma kita ini kan usaha aja Allah Ta'ala mengabulkan. Aku kedua nih menjamin kabul pada aku cuma mujarab ini sudah beberapa orang sudah membuktikan. Dia lihat. Ayo guru jannah dapat Tuhan guru 5 juta. Nah guru 5 juta ya. Guru ke rumah amalkan. Napa amalannya? Amalannya ya wadud. Itu guringannya. Suruh Tuhan guru ke amalan malam. Orang ada suara aja. Ya guru hasil lah. Ulun nggak ada hasil amalkan. Ya wadud. Bujurlah amalan itu iya. Karena ya wadud itu adalah asmaul husna. Artinya maha kasih, maha cinta. Maka apabila orang membaca akan ya wadud, berdoa lawan Allah agar istrinya itu cinta, agar istrinya itu sayang, agar istrinya itu lembut, maka Allah mengabulkan mau kita mau itu. Ya wadud. Alhamdulillah sudah. Saat ajar amalkannya 1000 kali. Sama-lama 1000 kali itu baca ya wadud sambil dibayangkan bini, sambil minta lawan Allah Ta'ala supaya hatinya cinta lawan seorang, supaya hatinya sayang lawan seorang, supaya hatinya lembut lawan seorang, mau dibawa pembulikan. Nah, ya waduh, alhamdulillah seminggu didatangi pulang. Kita pembulikanlah tinggi ayo aja. Mujarab tapi janjilah jangan mukul lagi. Kada lagi aku kada mukul lagi. Bagus sekalinya. Nah yuk
itu aman gaya itu bang merujuk bibiniannya hendak membawa rujuk lagi ada akun nang bini adanya kesasahangan nang bini kalau ini hendak rujuk bolehlah juga nang bini amalkan boleh nih amalkan ini mudahan laki ikam sayang mudahan laki ikam cinta mudahan laki ikam mau membulik merujuk malam bangun dalam teh bangun tahajud dulu membuat tahajud ambil tasbih sebenarnya hajat yang pertama dibaca tasbih tahajud aja tidak kawai orang hendak merujuk lawan laki ya wadud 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 sambil bayangkan rupa laki minta lawan Allah Ta'ala supaya hati laki ini lembut supaya hati laki ini sayang supaya hati laki ini cinta karena Allah Ta'ala yang membulak balik hati manusia seminggu dia malakannya datang lagi apa aja lagi neng kita bolehkanlah neng ayo neng kita boleh ke rumah lagi itu alhamdulillah tinggi ayo baik-baik kena neng lah bilanya sudah dibolehkan ini baik nah tapi bila seorang suami sudah menceraikan istrinya lalu istrinya beriddah semasa iddah istri suaminya boleh merujuk atau semasa iddah ini istrinya boleh minta rujuk dengan suaminya boleh minta memantukan minta bebulikan minta bebaikan minta rujuk boleh tetapi apabila lakinya yang merujuk tanpa izin suami pun sah ujar laki raja toke ikam aku rujuk sah rujuknya sah rujuknya ya sah rujuknya tetapi kalau inya bininya kadang jangan dipaksa jangan digantung bilanya digantung berdosa besar zalim ngarannya apunya kok gandong dipanggil nya rujuknya sudah sah aja dasarnya lagi aku kawin ke lain ini ada kawin juga dan kawinnya rujuk juga sudah nah itu ngarannya menzalimi bini-bini dosanya besar janganlah laki-laki jangan begitu jangan berbuat zalim kepada perempuan kalau perempuannya itu kada ikhlas kalau perempuannya itu kada ridha untuk memantukan kalau istrinya kada ridha kada suka kada senang rujuk kembali jangan dipaksa sudah cerailah baik-baik wa tahsulur rij'atu minan natiqi dan hasil rujuk hasil memantukan hasil kebaikan suami istri yang sudah cerai bi alfazin minan natiq dari suaminya yang berucap bi alfazin minha dengan lapas-lapas di antaranya raja toki ikam aku rujuk ya sudah sah raja toki ikam aku rujuk tetap bahasa kampung bolehlah ikam aku mantoki umpama boleh aja juga sah aja kan kada perlu kalimat raja toki kada wajib ke itu maksudnya bila bahasa Arab raja toke engkau aku rujuk bila nya kada paham ikam aku buliki ikam aku mantuki itu dah sah rujuknya tuh
udah jadilah kembali rumah tangganya. Wa ma tasarrafa minha, dan barang membatasik dari raja toke. Barang raja toke napa kaponya oraji oke kah? Sama saja juga. Ini kan raja toke, bolehlah oraji oke, boleh. Ana arji oke, boleh juga. Atau ana rajiun ilaika, boleh aja juga. Nak benahu sarap juga. Rujuknya nak benahu sarap juga. Dia bahasa kampungin boleh hai ikam aku mantoke. Iya aku sudah anto tok ke bahasa kampung tuh. Wal asahu anna qaulal murtaji radat toke linikahi. Kaul yang paling sahih bahwa ucapan paling sahih, yang paling sahih bahwa ucapan orang yang merujuk itu radat toke linikahi wa amsaktuki alaihi sorehani birrijal. Ujarnya aku memiliki engkau untuk nikahku, aku pegang engkau atas pernikahan. Nah, kaul nam sahih ini namanya soreh birrijal. Jelas saja rujuk sudah. Itu kalimat rujukan itu toh. Kalimat rujukan itu. Wa anna qaulahu tazawwajtuki aw nakahtuki kinayatani. Bahwa ucapan suami, ujarnya aku kawini kamu pulang. Kada rujuk, kada kalimatnya ikam aku kawini pulang, ikam aku nikahi pulang, itu sharih rujuklah kada. Kinayatani, kinayah. Bila niatnya memulihkan sah. Bila niatnya rujuk sah. Wa syaratul murtaji, syarat orang yang merujuk suami itu illam yakun muhriman, jika dia tidak berihram, ahliyatun nikahi binafsihi, yaitu ahli nikah dengan dirinya. Ini sudah dewasa tuh. Lamun kanak-kanak kada sah merujuk. Wahina izin, maka ketika itu tasihhu rij'atu sakrani, sah rujuknya orang mabuk. Iba cerai mabuk terus, boleh ke rumah rahatan mabuk, raja toke ujar nang laki ikam aku rujuk, rahatan mabuk sahlah sah. La rij'atan murtaddi, tidak sah rujuknya orang yang murtad. Wala rij'atas sabiyyi wal majnuni, dan tidak sah juga rujuknya suami yang kanak-kanak dan suami yang gila. Li'anna kullan minhuma, karena bahwa kanak-kanak dan orang gila minhum laisa ahlan min nikah, kada ahli bagi pernikahan. Karena kada ahli bagi pernikahan, maka kada ahli dalam merujuk. Binafsihi bi khilafis safi'i wal 'abdi, berbeda dengan orang bodoh dan budak. Farija'atuha, maka rujuknya orang bodoh dan budak sahihatun sah min ghairi iznil wali wa sayyid, tanpa izin wali dan tuannya. Habis. Wa in tawaqqafa ibtida'u nikahi ma ala iznil wali wa sayyid, sekalipun tergantung awal permulaan nikah budak dan orang bodoh itu atas izin wali dan izin tuannya. Titik. Berikutnya fa in inqadat iddatuha ila akhir wallahu a'lam. Bismillah. Al-Fatihah.